رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Цхьана сахьабичо, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхиболу асхьабаш ша волчу чукхайкхина хилла. Уьш даарш кечдина, кхийолу юкъаш ерг, молуш ерг кечйина. ТӀаккха эмкал жижиг хилла боху хьадала. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхиболу асхьабаш иштта юкъаш ерг яа, молуш ерг ма лам, эмкал жижиг биъ, цул чу ламаз дан бахана иштта. ТӀаккха цхьана сахьабичун ламаз карахь ца хилла. Амма элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, сан ламаз карахь дац, я РасулаллахӀ, ала эхь хилла, кхиболу асхьабашна эхь хилла, цаьрца дӀавахана ламаз дан доьхуш дийр дара ша. ТӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дӀадоьхуш волчу заман чохь, цунна тӀе Жабраил малик деана, Жабраил малика элира, Ӏалайхиссалам, хьан тӀехьа волу цхьана сахьабичун ламаз карахь дац хьуна. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юха а вижна, и сахьаби йоӀ Ӏаьржа ца хӀоттош, волу хьан ламаз эца, вукху тобанна дӀа ца къастош, элчано хӀун дина, Ӏалайхиссалату вассалам? Ва эмкал жижиг биъира, ва массара ламаз юкъа ирчира иза, массара ламаз юкъа ца цо, ша ламаз юкъа ца цо. МашаАллах. Ӏеламнаха Къалам олуш долу сурат тӀера 68 дуй, четвёртый аят. أستعيذ بالله. وإنك لعلى خلق عظيم. Баккъала доккха долу гӀиллакх тӀехь вай тхо, я РасулаллахӀ, аьлла аят, эцу меттехь доссар ду боху. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу кепара элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза гӀиллакх, доккха гӀиллакх, эцу даккхалучул дакъа а даьккхина вайна ло и гӀиллакх. والحمد لله رب العالمين.